So hi guys, it's me Bongmai Bujam from Longleng District, and then today I'm just so excited to have a brother here. We have a very very special guest with me who need no introduction, but in short, mohan la brother Petsak. Finally, Longleng punchise na, kina ase? Tui pa punchise na. Abi, welcome back to our place, our homeland, to Longleng District. To bishi khushi pa ase, apni ahi kena duibar, apni jai jai time te to Longleng te thaki kena jai jai time te ekdam emotional feel kurise de, ekdam heartbreak bi hoise. Hoile apni aro wapas aise, aro poila heartbreak hoina thaka to aro wapas aise. Kiman khushi. My baby is back again. Guys. Nokobi de, bishi excited ase de. To aji mohan la brother Petsak tai punchise Longleng te. Punchi na moi bhabise tai lobole mohan Longleng la YouTubers khan mohan olop mohan kotha kurina jai kena tai ke bi adha rasta tak jai kena tai ke bi pick kuribo na ki na bhabana thakise. Hoile bi tai bi mohan ke dukh dibole mon thaka nai. To tai time punchina na ki bhabana thakisile, tai ahi kena mohan la ghor niche te moi ke mati thakise punchi na. To moi bi shock khaise, oh, kina na kona na. To jai kena log kurise, to pai jaise. So, Longleng te wapas aha to keneka? Bhal ase, koi thaka nishina movie act kuribo, act kuribo kowa toh tai ase. Acha, acha. Etia, yes, yes, yes. Movie, main toh movie banabole ase de, mohan pa na, movie ekta banabole ase. Hoile bi etu toh olop biji te kotha kuribo. Hoile bi etia karne, apni Longleng, Mon pa Longleng punchise, aro Longleng pra ja toh direct Mokokchung punchise apni na? Mokokchung, Wokha. Kiman district beraise apni? Mokokchung te punchise, Wokha punchise, aro Kohima, Dimapur, Kiphire, aro Shamator, aro Noklak, Tuensang, kuna aro wapas aise. Pura round kurina aise. Acha. To, hoile bi bishi, ekta duita district moi visit kura nai. To tate aim ase etia. Acha, acha. To ini apni district, apni etia mention kura district etu sob beraise to na? To iman district te bera, apni laga experience to ki ase? Apni para ki experience kuribo parise? Oi, etu to ki kobo, moi every video koi thake, experience matlab to, oi, alag alag ki ki tribe, alag alag tribe thake na, to name alag alag thake. Etu khan la jani loi, aro ine notun manu, notun sathi khan na, najana khan, kisim kisim manu khan log pai, aro hoi ketiaba biya bhal bi happen hoi na. Acha. Oi, aro apni etia etu koa time te, apni Kohima puncha piche te ekbar apni laga experience to share kuri dibi na, etu moi video khan te dikhiso, olop muk para laga lagi hoise koi kena. Oi, dikhi ase. Ekbar koi dibi na. Etu nisha hoina thakise tai na? Kohima te hoi. Challenge kurise apni ke? Hoi, hoi, tai ke kiba ekta, etu moi video te koi thake, aro etu la kotha bi kobole mon nai hoile bi. Ene, mane tai nisha hoina ulta hunise naki, tai ke biya kotha koise naki koina na. To tate tai ekdom challenge kurina ahise, to moi tai ke eku koa nai, enaka koise moi tai ke na. To tai to, tai ke hala koise koina, moi ke force kurina challenge ena na. Oh. Ena hoise to. Hoi. Moi bi koa nai, ena hoina olop gusa baji hoina kotha ke laga lagi hoise. Tai full drunk thakise na. Oh, acha, acha, acha. Tai next morning to aro pahora bi pahori thakibo tai. Tai jhagara kuribole najane thakibo tai. To acha. Tu khan muk para jhagara kurise na, na olop boxing bi khelise? Nai, hat to laga lagi hua nai. Tai bi drunk to drunk thakise, hoile moi bi hala kurise, tai bi hala kurise ena na. Ena kurina, ane bhoi khabo ni kurina tai bi hala kura to, moi bi ena bhoi kha manu bi nohoi na. Moi bi ena hala kura pai, tai bi olop back hoise, ena type te kunba aru rokha rokhi kurina rukhi jaise. Brother Petsak bi moi mohan para jani thaki de, ene ekta entertainer ase, fun kuri, aru vlogging khan kuri, sob kuri na, mohan sob para Naga manu khan para jani na ase. Aru ekta moi jana to, tai to ekta, etia etu khua karne to nohoi hoile bi, poila para ketia moi tai ke log kurise, etu time para moi janise de. Apni to ene ekta mon dangor bi ase de, ekdam khushi pa ase apni eneka, ki, kut kut hoile bi apni ja time te solo ride hoile bi, nohole to eneka ene ekta freedom na, apni nijor para eku tension nai, kote kote jaile bi, na nijor aha jawa kuri, aru kun hoile bi log paisile to ki ase, na? Hoile bishi bhal ase na. Acha, acha. Aro ekta question to, Apni Longleng pra move kura pichete alag district te sob te beraise to. Apni etu jal to dhuri kena mas maribole bishi berai thakise. To kiman mas dhurise apni pra? Etu mas dhura nudhura tu video ke dikhi thake. Video ke dikhi thake. Tinte, duita tinte to hali dia ase, mas alag alag. Color bi alag alag. Na, konoba mota bi thakise, konoba patla bi thakise, mas khan to. Hoile khabole bhal khan hi thakise. Matlab, ena kowa tu eni biya phale nohoile bi, bhal, matlab, sabole na, bhal khan hi thakise. To acha, sobse apni etia bera district major te na, apart from Longleng district, Longleng district tak bacha dibi, alag district te, kunto sobse bhal mas to log kurise apni pra? Kuno district laga? Eni sobse sundur wala, eni eko observation thaki na thaka na apni pra? Eni sa pra etu wala district to, etu district laga mas khan olop bhal ase, etu wala ena ase, eneka ase nai? Na sob equal ase? Hoi, ase, sundur sundur to bishi log pai na. Hoile bi ekta eni bishi ekta memory na. Ekta great hua to. Mane bishi aro mane bishi din vlog khan kuri na na. Ekta ena hua to Miss Khimingan na. Second. Oh, hoi. Ene ena na mane ekta memory mane moi jun aro bishi enaka vlog, hodai vlog kurina aro manu bi khushi pai na. Viewers khan bi enaka moi jun content te bishi khushi pai na to, hoi, tai ekta thakise na. Hosa bi etu Miss Khimingan duijun to moi video bishi dikhisu. Insta te bi aro YouTube te bi bishi hali na ase. Kiman bar banaise etu khan to video to ek logote duijun to? Video to? 10ta opor thakise. Duijun pra bana video to. Iman bi nohobo hoile bi. Hoi, 10ta tu punchibo na napunchibo, 9 lakh bai banai na na. Aro views bi thik jai. Oh, ek logote birai thakise. Nai, moi 9 lakh te moi jun banaise, 9 lakh te duita na tinta banaise interview aro mohan vlogging kura na. To ena banam na, tai bi kali moi jabo koina thakise. To ja, moi jai thakise to tai bi etu dine jai na paise, tai advance punji na paise. Tuensang te tai bi alag kam ase koina na. Okay, to okay, ena koina. Oh, Tuensang te bi log kurise. Hoi, hoi, Tuensang te ena koina aro Tuensang te bishi moi jun bhai Tuensang to famous kuri dise. Acha, ini videos khan ekla banaise na, na kina kina thakise? Kina kina matlab ki? Ekdom na to. Ini uta, just fun ke. Ini jokes, jokes. Tai khali moi la tu enaka ase de, moi tu content de flirt kure, content de ene thamli samli, funny hoile bi na. Ki tai la boyfriend bi? Oi, tai la boyfriend bi ase. Eko mota bi ase. Ai, tai bi promote kura nisina banai ase na. To tai la mota moi jun, tai la mota tai jun to ene support e kuri ase, ena koi ase. Hoile tai la mota moi kotha details pa tu najane na. Tai jun kena kotha kuri ase hoile bi, tai koa tu ene support e kuri ase na. Khushi e pai ase, tai ke promote kuri dia na. To etu hope pai moi bi free pai na tai log vlog hoise. Hoile eku tas tak bi kura nai de. Na, tas tak. Isor bi dikhi na kura nai. Just kidding, just kidding. Hoi to, hoi to. Pura betchak to ini videos khan te saile to bishi bhag eneka flirting kuri na, na bishi dikhi hoile bi real te to nai de. Tai ke maiki khan na call khan bishi, like, call khan bi ahi thaki, to hoile bi iman serious nohoi na, kotha kuribo ena ki ki ase. Hoile bishi bhal manu ase tai. To acha, brother, apni Longleng te aha to main apni laga purpose to ki thakise? Moi bi kobo paribo hoile bi etu age te. Nai. Etu wapas dui bar aha to. Acha, acha. Etu apni movie banabo etu ase na? Yes, etu ase. To apni sabi, sati khan, brother Betchak to mohan pra videos khan te vlogging khan kuribo, kut kut te berabo, aro eni dhamali kuri na, entertain kuri na bishi berai thake. Hoile bi tai laga acting skill to thika nai mohan pra na. Like, enika acting khan kuri na, movies khan te, videos khan te, short videos khan ke eni acting kuri na thika nai to na. Na, apni la first time hobo na, na aro etu age te bi banai na ase apni movies khan alag khan to? Eko ase na? Movie tu banai to moi. Banai? Hoi to. Highest, moi la YouTube te highest view ja to etu movie ase, moi la movie na. Kuntu movie ase? Ekta ase, maiki khan ba ene mota khan te chokai na, puisa khai na, chara chari hua la na. Oh. Maiki khan ba chokai na, puisa khai na chara. Etu la ekta banaisilo, etu ne 4 lakhs. 4 lakhs plus ena viral hoise tu. Oh, to ena hoile to etu to ekta master thakibo to acting te to. Moi to moi la sukur para to videos khan te thakibo pare de. Hoile bi moi la sukur para to dikha nai. Apni acting kuri kena na na. Etia this time dikhi bole ase. So guys, brother Betsak main Longleng te aha to moikhan poila para kotha kuri na aise. Ekta movie banabo kena na. Eman lamba ena bi nohoile bi like 20 to like 25, 30 na major te minutes la na ekta story ekta banabole ase. So based on true story hoile bi ekdam detail ekdam true laga ena bi nohoile bi olop related ase. Acha, to apni first te kina la script tu kina la banai thakise? Mane moi heartbreak la banabo ena koa apni change kurise. Hoi, hoi, hoi. Nai, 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 nai. Moi na, brother Betsak ke koise, "Kenika movie ekta banabole mon ase na nai?" Nai na koisile. To brother para koise, "Ah, chal na, banabo to," ena na, iman khushi para koise, "Ah, chalo." Kila to moi bi script khan to bishi bhag likhi kena ahi na. Etu aru banabo kena thakise. To etia script khan to likhi kena already ready hoise. To moi taike koise, "Kinaka laga type banabo?" Ena koisile, brother Betsak para koise, "Heartbreak la banabi," koise. Apni bishi bhag heartbreak hoi kena ase naki? Na ki? Hosa kobi to. Nai, nai. Ei, heartbreak tu break hoise. Kiman bar break hoise? Ha? Heartbreak kiman bar hoise? Ki hudi ase? Nai, nai, kiman bar heartbreak hoise? Tin bar, char bar, panch bar, ek bar? Bishi bar hoise. Bishi bar na? To matlab etu to maiki khan para dhukai kena na kinaka laga ase? Ena bi nohoi, moi ase na. Situ moi to ek hapta mili, ek hapta kotha koile tak bi ene heartbreak hua manu ase moi na. Etu maiki ke moi kitia bi approach nokore. Oh, etu to apni to, yes. Hosa morom kura nohoile ba loyal maiki na. Etu khan log paile bhal na. Mane forever morom kura na. Ek bar diba ene log pabole, ek bar diba ene berabole. Eneka log pa tu bhal nai moi kina. Apni la longest relationship thaka to kiman sal thakise na kiman thakise? Moina thakise? Longest relationship thaka to? First love thakise tai, ene 3, 4 years hobo niki. Oh. Ene far relationship na. Konyak manu thakise na? Hoi, hoi. Nijor manu ase. Nijor manu na? Nijor bosti? Oh. To kile break? Nai, nijor bosti nohoi, ene alag alag bosti na. Kile break up hoise ta duijon? Lage ne, moi ke biswas nai koi maiki khan bishi bhag na. Apni to alag pai jabo, alag te khushi pabo, ena type te moi ke trust nokuri na chara chari bishi hoi na na. Aru etu piche te bi tinta char bar to hoise na heartbreak to na? Iman nohoi. Bishi hoise koi kena aru kiman? Nai. Dui bar, tin bar. Na? Na kineka? Ni dui bar kobi. Dui bar na? Acha, acha. Moi age te koa nisina, brother Betsak ke movie laga kina la banabo koisile, heartbreak la banabi koise. To etu hisab te moi script to likhi na ready hoise. So, aji date kiman asile? Acha, aji la date to 7 August 2026 ase. So, by next Monday, na, aji to Friday ase. To Monday, Tuesday, Wednesday, etu nisina mon pra movie to Longleng te mon pra ekta apni khan ke eni entertain kuro nimite aru ekta bhal story ekta ani ase mon pra na. To this time mon brother la, brother Betsak laga acting skill bi sabo. Tai kiman talented ase, tai bi thakibo de, bishi talented thakibo de, sob jaga te na. To apni excited ase na nai etu movie te olabole? Main character to brother Betsak para olabole ase de. So, yes, he will be the main hero. Apni olabo nai? Moi olabo, olop side part te na. Main to apni olabo. To apni bhai bhal para acting kuribo lage. Etu para manu khan para, "Iman tak ase naki?" koina sabole na, acting bi bhal ase to. Ena kobole na. To apni excited ase na nai etu movie te olabole? Hoi to, hoi to. Try kuribo, bhal ase koina bi najane moi bi na. Poila poila to ene ek kuri thakise. Acha, acha. Chalo, acha. Para tak try kuribo moi. To purana ase. Purana actors khan hi ase. To acha. Apni etia Longleng te ase na? To next to apni direct Mon jabo na, na alag district te berabo na bhabana ase? Alag district te ekbar jabo moi na. Ene mention kuribo paribo, kuntu kuntu district jabole ase apni? Ene moi bhabna kura tetia Phek te bi janai, Zunheboto janai, Siminu janai. Aru Wokha te bi bhal para kiba kura nai. Ena kurina Dimapur te moi bi ene ekta moi la baby olop modified kurina jabo lagibo. Oh. Ki jane Mon te December te punji bola. Oh, sabi na. Hoile bhal ase. Apni jaga jaga te kote hoile berai shile to sob manu ke promote kuri kuri na ahi ase na. Bishi bhal kam kuri ase. Aro kunuba comment te Mon khan ke to promote nokore, Mon khan ke to support nokore, ena khan bi comment kuri thake na. To moi la planning pura alag alag district khatam kurina moi last time Mon te punji na Mon manu khan te bi promote kuri dibo mon tung kuri. Apni Mon te wapas ja time te na, moi ke bi jabole mon ase, apni logot eke logot loi jabo. Ahibi na. Mon te. Sunday. Loi jabo, loi jabo, ready ase, kile loi jabo. Last time bi moi ekbar, for the first time moi Mon district bi jaise de, jai na brother Betsa la ghor te kineka hoile bi jabo ena plan thaka to time olop ena tight hoi kena jabo na pari kena kora jaise. To brother Betsa bi olop bia pai na bi thakibo pare. Hoile bi this time moi Mon te jaise le to kineka kina hoile bi apni la ghor te ahibo moi. Ahi kena olop jaga khan sai lobo, explore kuri sabo na. Tui na ase. So apni para etia dui bar moi ke log kura to apni excited ase na nai? Khushi ase na nai? Na kineka ase? Kile khushi nohobo? Starting para yate para jatra bhal hoise moi. Apna la ghor te punji na. Moi actually moi eneka vlogging kura to ekdam sure ba moi kuribo koina bera nohoi na. Etia views hisab te jabo mon na. Etia moi ke content bhal ase, views chaise koile to income bi thakibo lage na. Puisa aha na. Nahole ene andas te views najake eneka bera bi bhal nai na. To Longleng to pongsa sat bishi apna support kurise Longleng manu na. Ena hoina tate para viral hoina shuru hoise moi na. Ena hoina kote punjile bi aro sob manu sai na interest ena na. Etu para moi bi aro para tak berabo pari ase na. Apni Longleng te ahi kena, first time apni Longleng te ahi kena alag district te najai kete Longleng laga Phom YouTubers khan bi ekdam khushi paise de. Bishi bhag eneka promote hoi kena subscribers khan bi bishi paise. Moi para bi bishi paise de, through you na, from brother Petsak, from brother Petsak hoi kena moi para bi subscriber bishi paise. Brother, like, brother la side para na ekdam khushi pa ase. And to all the viewers, apni khan para eneka support kura karne, love dikhai dia karne, and then eneka subscribe kuri dia karne, thank you so much. To eko ase kobole, moi etin ending kuri dibo. Apni la content ase, apni kobo. Yes, yes, chalo, chalo. Etu ase no. To main to tai khota bishi ase hoile bi etia kute pelon hoile bi kute nuphuti kena ase. To etia koa nisina tai aina punchise, Longleng te punchi na aram kurise, like, wash up kurise, khao sao dhulai kena. Etia moikhan etia ekbar town te ekbar olabo na bhabana ase. Jaga olop sabo na na. To Acha, moi to ek maiki to select kurise apni, kun ase, sundur ase? Eh, maiki to sundur ase to. Eh, main to na. Khali movie ke dibo na, na hosa ke bi dibo? Etu to movie, etu, etia movie te olo la maiki to moi tinta, like, duita, tinta nisina pai kena ase de. To kuntu wala lobo ena bhabana ase. Matlab, etia alag select kura nohoi, hoile bi main to brother Petsak bi lamba ase to. To tai la height hisab te bi olop to hobo lage na, movie te bi na. Moi etu hisab te bi bisari ase. To moi pa to pai kena ase, hoile bi kuntu hobo sai sabo. Hoile bi bhal maiki hobo na. To etu piche te movie bonai na khotom howa piche te apni para ene side te line mari lobo hoile bi apni la khushi ase. Wah, love hobo to na. Movie te ola to hosa love hoi jai ta ete maiki. Hosa bi Phom maiki di dibo apni ke to. This time ete ba ja to Phom maiki logot bhal para kotha kuri na na. Moi line, ar kali jabo na dibo na. Moi line bonai dibo. Phom maiki dibo tai ke to. Etu brother Petsak para Phom maiki loise koi na na. Aru next year to shadi hoi jabi. Pura planning to mon ba kuri dibo. Kam sam to pura mon ba kuri dibo. Cheer cheer kan buki kena. Apni la shadi te. Aru kauri cholai kena na. Kam sam to pura risk mon ba loi lobo, munduk nukuri. Aru Phom maiki sundur wala, bhal wala, ekdam apni ba deserving maiki ekdam moi para bisari dibo. Wah. Khushi paise na pa nai? Kile napabo etu ke to. Chalo. So guys, this is the end. Thank you so much for watching till the end. Etia koa nisina just a beginning de. Dui bar brother Petsak to Longleng te wapas aise dui bar. To aji eneka ekbar tai logot bobo koise, to acha koise. Thank you so much na. Entertainer, funner, joker, ekdam friendly manu ase de brother Petsak. To ekdam khushi pa ase wapas aha karne. To koa nisina, by Monday ekta movie, bhal movie ekta, love story de, etu to love story la ase. Etu bonai na moikhan para eneka anibole ase. To guys, please keep supporting and then moi tak bi ekdam excited ase etu movie banabo nimite. So if you guys are excited, please comment down and then Jaldi etu movie toh release kuribo nimite koshish kuribo. And then mohan pra etia brother Betsak laga acting skill bi sabo de koi kena janai di ase. Love you all, bye bye. Yes, see you next video.